Siemanko moi drodzy, ja jestem Niklaus, witam was bardzo serdecznie we vlogu. Dawno tego nie było, dawno w ogóle nie było, względnie dawno nie było żadnego filmu, już 2 dni bez filmu na YouTubie, chociaż w sumie jeden z hakiem. To się rzadko zdarza, czemu tak było? Pewnie niektórzy z was już wiedzą, jeżeli ktoś jeszcze tego nie wie, to ja już tłumaczę. Wróciłem wczoraj wieczorem dopiero z Krakowa, byłem tam z Bąkolem na takiej wycieczce i tam właśnie razem z Dawidem zbieraliśmy Pokemony, ale potem też spotkaliśmy się z innymi ludźmi właśnie gdzieś z YouTube'a, ze streamów, między innymi z Łosiem, z Kycem, z T-Voltem, z Ziemniakiem, także naprawdę było wyborowo. I słuchajcie, podczas tej właśnie wycieczki nadarzyła się taka sytuacja, że znalazłem tam portfel. I w ogóle ja tylko tak w wielkim skrócie, w 3 słowach wam powiem, o co to chodziło, a cały zarys sytuacji, tak jakby nagrywanie tego, bo to się zdarzyło podczas nagrywania Pokemonów, dlatego wszystko jest uwiecznione na filmie u Bąkola. Ja ten film wam podlinkuję, macie go w opisie na dole, także tam wejdźcie i sobie zobaczcie, bo tam całą akcję można naocznie sobie zobaczyć, a można oglądać jakoś inaczej jak naocznie? Chyba nie, dobra, nieważne, wiecie o co chodzi. Także tam to macie. W wielkim skrócie zbieraliśmy sobie Pokemony i nagle patrzę, obok sukiennic leży portfel. Znaczy nawet może nie portfel, tylko takie coś takiego, wiecie, na dokumenty takie skórzane, niebieskie, takie hobby skórkowe, takie coś. I tam patrzę, kurde, jakieś karty są bankomatowe, coś takiego. Nie ma żadnych niestety danych, żadnych nie było, żadnego dowodu, jakiejś, nie wiem, legitymacji, jakiegoś imiennego biletu z jakimiś więcej danymi, po prostu była tylko karta bankomatowa, na której było imię i nazwisko pana, no i one sugerowało, że pan gdzieś pochodził z krajów jakichś, z Turcji być może. No i co postanowiliśmy zrobić? Nie wiedzieliśmy, no bo nie jesteśmy z Krakowa, także ciężko nam było znaleźć jakiś komisariat policji, ale Dawid wpadł na taki pomysł, żeby tego pana znaleźć na Facebooku. Wpisaliśmy tam te imię i nazwisko i okazało się, że jest 10 takich panów, czyli ta pula, prawda, że to mógł być jeden z nich, no nie była taka duża. Była szansa, że któryś z nich to będzie. No i wtedy stwierdziliśmy, że trzeba by tak zrobić, żeby zrobić zdjęcie tego portfela i powysyłać do nich po prostu i spytać, czy to nie jest ich. I jeżeli się odezwą, to jakoś się z nimi skontaktować. No. I potem udało nam się znaleźć komisariat, ja ten portfel oddałem, powiedziałem tam, gdzie to było, w jakich okolicznościach to zaszło, podałem tam moje dane kontaktowe, nie wiem w sumie do czego, może ja tu przysłonię, bo tu tak, a to z tyłu tam tak słońce wali. Dobra, przeżyjemy. Podałem tam dane, które policja w sumie nie wiem tak dokładnie do czego oni je potrzebują, ale do czegoś tam są im potrzebne. No i tam poszliśmy, imprezowaliśmy i potem wstajemy następnego dnia rano i Dawid odczytuje właśnie z telefonu, że ten pan, że odezwał się, tak, zgubiłem ten portfel tam takim łamanym dość angielskim, co my z nim zrobiliśmy, no i odpisaliśmy, że zostawiliśmy go na tym i na tym komisariacie policji i że go sobie tam może odebrać. I on w ogóle, wow, super, dzięki, zapraszam was na jakieś piwo, na drinka, na coś do jedzenia. No my napisaliśmy, że niestety my już wyjeżdżamy z Krakowa, ale nie ma problemu. No. I potem, jak ja już wróciłem do domu, a Dawid jeszcze tam został i potem napisał mi, że ten pan do niego się odezwał, że, bo on był bodaj na wycieczce już w Auschwitz i wrócił do Krakowa, zgłosił się na ten komisariat policji pod podany adres, odebrał sobie bez problemu ten portfel, także happy end, moi drodzy. Happy end. Bardzo się cieszę, że tak się nam udało znalazcę tego portfela, znalazcę nie, my jesteśmy znalazcami, że właściciela tego portfela udało nam się znaleźć, bo po prostu, wiecie, to jest tak jak tytuł tego filmu, uczciwość. Tu chodzi o taką prostą sprawę. Na pewno wielu z was zdarzyło się kiedyś zgubić coś, nie wiem, portfel, telefon, jakieś dokumenty, o czym możecie zresztą, zachęcam, napisać pod spodem w komentarzach. I wiecie, są takie jakieś brzydkie instynkty, może to lenistwo też z jednej strony, może brak chęci angażowania się w coś takiego, przez jakiegoś takiego strachu, bo wiecie, bo człowiek czasem myśli, kurde, ja to zaniosę na policję, a oni jeszcze powiedzą, że ja to ukradłem mu na przykład, nie? No to jest w przypadku polskiego wymiaru sprawiedliwości, polskiej policji to jest trochę uzasadniona obawa. No ale
No ale cóż, no. I bardzo to ucieszyło, bo w takiej sytuacji ja też gubiłem różne rzeczy kilkakrotnie i zawsze wtedy chcielibyśmy po prostu to odzyskać, no. Liczymy na to, że ktoś uczciwy się znajdzie i po prostu jak z nami będzie próbował nawiązać kontakt i będziemy mogli to odzyskać, bo nierzadko to są jakieś tego typu rzeczy. Już tam patrzeć na przykład, jak ktoś tam stracił 100 zł czy 150, no to jest strata finansowa, ale jeszcze jakaś do przeżycia. Ale na przykład, kiedy gubimy jakieś klucze do domu, jakieś karty bankomatowe, jakieś karty kredytowe, jakieś prawa jazdy, dowody osobiste, to jest potem wielki problem się rodzi z wyrabianiem tego na nowo, na podstawie jakichś innych dokumentów. Może to nam jest do czegoś potrzebne w danym czasie i po prostu no, mogą być naprawdę duże problemy i duże trudności potem z jakąś, powiedzmy, wyrobieniem nowych tych papierów, czy czymś w tym stylu. Dlatego warto zawsze spróbować jakoś w jakiś sposób skontaktować się po prostu z potencjalnym właścicielem, bo to, znaczy no nie mówię no na przykład, żeby biegać po Krakowie i pytać każdego wyglądającego człowieka na Turka, czy to nie jest od niego czasem, ale że jeżeli mamy taką możliwość, to żeby po prostu te minimum uczciwości jakoś wykazać i próbować się z tą osobą skontaktować, bo na pewno będzie jej bardzo miło i na pewno oszczędzimy jej wielu problemów. Także warto jest coś takiego robić, a oprócz tego na przykład jak macie jakieś saszetki na dokumenty, czy jakiś portfel na przykład, zrobić prostą rzecz. Choćby coś takiego, jeżeli nie ma tam niczego, co by wskazywało, nie ma tam na przykład waszego numeru telefonu, adresu i tak dalej, włożyć karteczkę po prostu choćby z wpisanym numerem telefonu, czy coś takiego, że w razie znalezienia tego prosiłbym pod kontakt tutaj i tutaj. No wiadomo, że jest duża grupa ludzi, która by wzięła, nie wiem, wyciągnęła pieniądze, a to wywaliła, albo zostawiła tak jak leży, no na pewno jest taka, ale wierzę, że nie jest to jakaś duża grupa, także nie byćcie tacy. Próbujcie. Jeżeli macie możliwość, to próbujcie po prostu zwrócić to, ułatwić komuś życie. Na pewno będzie wam bardzo wdzięczny i na pewno wiele mu oszczędzicie problemów, nerwów, kłopotów, zdrowia i no. Warto coś takiego robić. Także cieszę się, że udało nam się. Przygoda była, bo było szukanie, kurde. I w ogóle także spoko, bardzo się cieszę, że to się udało, że był happy end, no i polecam ten styl życia, mamy takie możliwości już, Facebooki, nie Facebooki, można wklepać imię i nazwisko, wysłać wiadomość, to nic nie kosztuje, a może się uda i po prostu ktoś będzie miał dużo problemów z głowy, no. I to by było na tyle a propos tej historii. Jak już mówiłem, poniżej macie link do filmu od Dawida, gdzie jest cała ta operacja na żywo, można powiedzieć, wtedy była, także wszystko tam możecie zobaczyć, też tam jest to dokładnie przedstawione. No, polecam. Piszcie, moi drodzy, w komentarzach, czy mieliście kiedyś takie sytuacje a propos znajdywania albo gubienia. Jestem bardzo ciekaw. No, za 2 dni wychodzi beta Battlefielda 1, o ile się nie mylę, także open beta. Każdy będzie mógł zagrać, także na pewno będziemy grać. Także będą materiały na YouTubie, będą też inne materiały z gierek. Postaram się też robić więcej vlogów, bo wiem, że te vlogi wam się podobają. No, i to by było na tyle, także wpadajcie na fanpage'a na Facebooka, na G2A, na streamy na Hitboxa, do wszystkiego macie linki pod spodem w opisie. Wszystko tam znajdziecie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subka, jeżeli ktoś jeszcze nie zostawił. No. I tyle, ja już jestem całkiem prześwietlony, także ja spadam. Dzięki wam za uwagę, trzymajcie się i pa pa. Kurde, nie zatrzymało się nagrywanie. Uwaga, pa pa.